This is a Hatari fan. They are absolutely ubiquitous in Thailand. Every house has got one. The reason is it's hot every day of the year here. Here, aircon is king. If you can't afford aircon or you've got spaces in your house where you don't have aircon, you have one of these. I have one of these for my dogs. We'll have two of them for my dogs to keep them cool. Everyone has them. You won't go to into a house in Thailand without a Hatari fan. You buy them in all the supermarkets, in the Tesco, Lotus, the Big C, those sort of places. They're only about 700 or 800 baht, and you will see them everywhere. It's just a working item. You switch it on, it cools you down. It's nothing special. That was until last Saturday night, when the owner of this E36, K Keng, he decided to create a new fashion trend in Thailand. Well, he didn't decide to create a new fashion trend in Thailand last Saturday night, but in the intervening week, that is what happened. Anyway, to go back to that, it was Cars and Coffee last Sunday, first one this year because we've had a lockdown with COVID. It's not been a big lockdown like last time, but it knocked all the big events on the head. So Cars and Coffee, all the big car meets you have at this time of year, they all stopped. So Cars and Coffee last weekend, couple of hundred cars, everyone's pumped, everyone's ready to get back together, because also don't forget in Thailand people meet, car meets non-stop all year. So everyone's hyped, everyone's ready to go. K Keng decided to pump it up a little bit. He got one of these fans. I'm not quite sure the thinking, we'll ask him in a minute, but he decided to turn it into an Aero Disc. And you know what? He turned up a Cars and Coffee in this car and everyone looked. And during the morning, this was the standout. All the photographers were snapping away at it, the video guys were zooming in on it, everyone wanted a look. And it really looks cool. And it's really funny because this is just the most cheap, basic part that everyone knows, but no one would think of as a fashion item. Anyway, it absolutely amazed everyone. And in the last week since Cars and Coffee, this has just gone round the world, the pictures of his car. Friends of mine have shared it all around the world, in Europe, in America, in the rest of Asia. People have been talking about it. And other people have been trying different things as aero discs. And the first one out of the blocks, the owner of this W124, K Keng, he decided to go to the 20 baht shop. That's pretty much the equivalent of like a dollar shop in America or a pound shop in the UK. He bought a bin and bin lid for 20 baht, chucked the bin, put the bin lid on as an aero disc, and you know what, it looks really cool. It's really awesome. So this is kind of a funny, jokey, cool fashion that's come out of Thailand. I've been here 10 years. I can't think of Thailand starting a car fashion before, but this definitely has started in Thailand. How far this is going to go before it burns out, before it fizzles out, not too sure. A lot of people are having fun finding round disc-like objects to try and stick on their car. So I think it's certainly got some time to go before it burns out. Anyway, let's now ask K Keng the idea behind this, where they were coming from. สวัสดีครับชื่อเนมนะครับขับ BMW E36 ตกแต่งในสไตล์คอสตอมครับล้อตัวนี้มีที่มาจากการนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนๆพี่ๆครับแล้วก็วันนั้นกำลังจะไปงานค่ายคอฟฟี่ในตอนเช้าตอนคือเราเลยหาอะไรทำกับล้อตัวนี้ส่วนตัวชอบล้อ Rotiform มากครับ Aero Disc ก็เลยหาอะไรมาทำซึ่งพี่ที่นั่งกินหมูกระทะด้วยกันเขาบอกว่าเอาฝาครอบพัดลมมาสิมาลองดูพี่เก่งเบนซ์แดงเขาเลยเอามาลองทาบดูให้สรุปแล้วคือมันเข้ามากครับการติดตั้งก็คือใช้เคป 3M ครับในการติดตั้งแล้ววันงานก็ไปงานขับรถเข้างานแล้วมีคนสนใจก็คือสื่อทุกสื่อเพจทุกเพจให้ความสนใจกับรถคันนี้ล้อแบบนี้มากมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงครับแล้วต้องบอกก่อนว่าเป็นการติดตั้งหน้างานนะครับไม่ใช่ขับบนถนนใหญ่เพราะว่ากลัวที่จะหลุดเหมือนกันเป็นการขับเข้างานไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้เหมือนกันครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นการบ่งบอกว่าคนไทยสามารถเป็นผู้นำเทรนด์ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องตามคนอื่นตลอดเราสามารถประยุกต์ใช้ของในบ้านเราได้ตลอดครับ
So we started last Sunday or last weekend with a Hatari Aero Disc. In the last week, it's Thursday now when we're making this video, it's kind of got pretty crazy. Now we've got this pretty amazing W124 Merc that has just been completely done out time attack style. And we've gone from one of these to an Aero Disc, and I'll tell you what, that looks absolutely spot on. It really fits and looks the part. This is the world's first bin lid Aero Disc, and it's not sitting on some junk car. There's a lot of time, money and love been spent on this W124 for sure, and it really blends in. It looks cool. So let's find out a bit more from the owner where he was coming from with this. สวัสดีครับผมเก่งเบนซ์แดงนะครับวันนี้ผมก็มากับรถ W124 นะครับ Mercedes Benz นะครับคันนี้ทำไมถึงมาเป็นฝาครอบล้อแบบนี้ครับก็ได้ไอเดียมาจาก BMW นะครับ E36 นะครับที่ทำฝาครอบพัดลมนะครับผมก็ได้มีความคิดแปลกประหลาดขึ้นมาใหม่นะครับที่เราจะเอาของใช้ที่เราเห็นที่มันมีอยู่ทุกบ้านนะครับจะเอามา Adapt นะครับใส่ให้เป็นAero Disc นะฮะก็ผมก็ได้นำฝาถังขยะนะครับจากบ้านน้องเนมมานะครับข้างหนึ่งนะครับและอีกข้างหนึ่งก็ไปหาซื้อมาให้เหมือนกันนะครับที่ร้าน20 บาทนะครับทุกอย่าง20นะครับก็ออกมาเป็นตามที่ต้องการไว้นะครับเพราะว่าฝาถังขยะใบนี้มันใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับกลับอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับกลับอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับผมก็เลยเลือกฝาถังขยะนี้มานะครับเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงแล้วก็เหมือนแล้วก็รวมๆออกมาก็โอเคครับถูกใจมากครับ We're pretty much done having fun hanging out with K Keng and seeing their cars. We've seen the Aero Disc from the Hatari fan on this BMW. We've seen that's been inspired immediately by the bin lid on this car. One bin lid from his mum's friend, one bin lid from the 20 baht shop. But there's one disc shaped object that's about the same size as these wheels that would fit, that's absolutely beloved of all Thais. It's one of the iconic shapes. If you live here, you'll know and recognize, and all Thais, their eyes will light up when they see it. That's the Mugatar pot. Are we going to see a Mugatar
Aero Disc in Thailand in the future, because that would absolutely nail it. That would turn heads. In fact, that would get stomachs rumbling if someone drove past with these on the car. And with that, we'll say over and out.